Zan caan ah Bawipa nih thluachuahnak a kan pek i AD kum 2021 January thla ni 23 zan ah DVC thawngthanhnak le online in thawngṭha chimnak le Pathian bia tawite i ruahnak caanṭha Pathian a kan serpiak ṭhan caah hmasa bik ah kan Pathian min thangṭha ko seh. Hi bantuk in program a kan suaipiaktu DVC rianṭuantu vialte le kan nau le kan siate an cungah Bawipa thluachuah a thar tlung ko seh. Tuzan ah thawngṭha tawite Pathian bia i ruah ding in chim ka duhmi Pathian bia kan vun rel colh lai. Tuzan kan dihlak tein Pathian bia i hrawmṭi ding in rel ka duhmi cu Filipi a ngan pakhat amhe 28 in ka vun rel lai. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngai in um zungzal u law, cu nih cun annih an sungh i nannih teitu nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Teinak petu cu Pathian a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak ca te ah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan ah Lai miphun le zumtu vialte nih kan herh bik cemmi cu Pathian i bochan uh si law ti hi biatlangpi in tar ka duhmi a si. Pathian i bochan hi ral teinak a si. Pathian i bochan hi luatnak a si. Pathian i bochan hi thluachuah hmuhnak a si. Nini caan ah hin kan Lai miphun le kan Chin miphun nih kan Kawlrampi le kan vawleicung pumpi nih zumtu Khrihfa a simi vialte le zumtu Khrihfabu a simi vialte le pumpak kan nunnak hin Pathian hi pakhatnak ah i bochan u sih law ti hi tuzan ah hin thawngṭha tawi chim ka duhmi a si. Tuzan ah kan herh bikmi zumtu nih kan herh bik cemmi cu kan biakmi kan Pathian hi a si. Cu Pathian nih cun zeitik hmanh ah a kan kaltak bal lo i zeitik hmanh ah a kan hlaw bal lo i zeitik hmanh ah a biakam a let bal lomi Pathian cu kan sinah a um zungzal. Pathian hi nangmah le keimah kan sinah a um zungzal i bawmh dingin a kan tim zungzalmi kan si. AD kum thawn le kum 21 chungah hin zumtu u le nau nu le pa vialte Pathian nih a dawtmi Laimi miphun le Chin miphun le kan Kawlrampi le vawleicung pumpi Pathian nih a dawtmi nih hin Pathian hi pakhatnak ah kan i bochan a si ahcun kan ral zong a ṭha lai i Pathian pakhatnak ah kan chiah si ahcun zei thil paohpaoh hi Bawipa nih a kan tuahpi lai i tlamtling tein thluachuahnak kan hmu lai ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu a si. Dawtmi u le nau vialte, hmundang ka dang ummi vialte, tuzan thawngṭha a ngaitu vialte, online in thawngṭha a ngaitu vialte le DVC thawngthanhnak ah thawngṭha a ngaitu vialte nih Pathian i bochan u ti hi tuzan ah chim ka duh. Pathian aa bochanmi Bible bia ah kan hmuhmi a pakhatnak ah Sadrak le Mesak le Abednego an nun kan zoh tikah hin Pathian hi pakhatnak ah an i bochan. Minung an i bochan lo, Pathian an i bochan. Cu Judah tlangval pathum hna nih hin an nunnak dihlak in Pathian an pek i Pathian caah nun an pek i Pathian caah caan an pek i Pathian caah an fimnak hi hman an i tim tikah Bawipa Pathian cu amah aa bochanmi sinah hin a um zungzal i amah aa bochanmi sinah hin Bawipa Pathian cu a kal zungzal i bawmh awkah ready tein a timhcia zungzal caah Judah tlangval pathum hna Shadrach, Meshach, Abednego nun hmang in kan Lai miphun le vawleicung pumpi zumtu vialte le kan Chin miphun le zumtu Khrihfa a simi vialte nih hin Pathian hi pakhatnak ah i bochan u silaw ti hi chim ka duhmi a si. Voikhat cu Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar siangpahrang nih a ram chungah Dura ne rawn ah Milem nganpi a ser i a san pe 90 a si. A kauh pe kua a kaumi si. Cu milempi hmai ah cun hi miphun vialte hi nan kun dih lai i miphun vialte milem hmai hin nan biak dih lai, nan bok dih lai tiah nawl a chuah i sihmanhsehlaw cu nawl a chuahmi cu Pathian a ṭihmi, Pathian aa bochanmi Judah tlangval mino tete tlangval hna pathum hna nih cun kannih cu a nungmi Pathian kan i bochan. Kannih cu a nungmi Pathian kan zumh. Kannih cu Pathian lawnglawng hi kan biak lai tiah biachahnak an nei. Cu tikah cun Pathian dang a biami hi nelrawn i ka phunmi milem hmaiah kun lomi paohpaoh cu meiphu chungah paih nan si lai ti hi Nebuchadnezzar siangpahrang i a mingh a si. Sihmanhsehlaw Pathian aa bochanmi, Pathian a ṭihmi Sadrak, Mesak, Abednego nih cun kannih cu a nungmi Pathian lawnglawng hi kan biak lai i a nungmi Pathian lawnglawng hi kan ṭih lai tiah biachahnak an nei i cu Judah tlangval pathum nih cun Nebuchadnezzar siangpahrang an zoh lo. Meiphupi zong an zoh lo. An zohmi cu a nungmi Pathian an zoh. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuzan caan ah hin kan Lai miphun zumtu vialte nih kan Chin miphun vialte nih kan Kawlram zumtu vialte le ramdang ummi vawleicung pumpi zumtu vialte nih hin kan zoh dingmi hi Pathian siseh law ti hi ka duh. Pathian naa bochan i Pathian kan i bochan pakhatnak Pathian kan chiah si ahcun Pathian nih hin kan lei ah hin a ṭang zungzal i nangmah le keimah bawmh awk hin ready te timh cia tein um zungzal caah kan Pathian min thangṭha ko seh. Cu Pathian cu zeitik hmanh ah amah aa bochanmi hi a deuh bal lo i cu Pathian cu amah aa bochanmi lei hin a ṭang zungzaltu Pathian a si caah Judah tlangval Nebuchadnezzar siangpahrang nih meiphu chung i paih a timhmi Judah tlangval Sadrak, Mesak, Abednego nih cun Pathian ṭihzah bu tein Pathian an i bochan tikah cun Nebuchadnezzar nih meiphu chungin a paih hna tikah Pathian cu Judah tlangval pathum Sadrak, Mesak, Abednego lei ah a ṭang i mei nih pakhat hmanh a kang kho hna lo. An samfa zong mei nih a hrem kho hna lo. An angki le an bawngbi zong mei khuarim a nam lo. Mei chungah cun Bawipa cu Pathian cu an sinah aa chok i mei lakah cun duhtawk in an kal kho i Bawipa nih an sinah umpi caah mei nih harnak a pe kho hna lo. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuzan ah Ka dawtmi Lairam miphun le Chin miphun tuzan ah thawngṭha ngaitu vialte nih hin Pathian hi pakhatnak ah kan i bochan a si ahcun zumtu nangmah le keimah nih mino na si zongah zumtu Pathian mifa Pathian rianṭuantu na si zongah Puitling na si zongah Bawipa bochan tein Bawipa lei ah kar kan hlan a si ahcun Bawipa nih hin harnak pin lei in thluachuah a kan pek lai i harnak chung zong in mei chung zong in retheihnak chung zong in piahtana chung zong in Bawipa nih a kan luatter lai ti hi tuzan ah hin a thar tein pemh ṭhan usih ti hi ka duh. Cucu Bawipa i bochannak thawng a si. Cu Judah tlangval pathum Sadrak, Mesak, Abednego cu Nebuchadnezzar siangpahrang nih chuah hna u law annih hi an rian kaiter hna u sih. Annih hi rian ṭha pe hna u sih law hi Babylon ram chung hin anmah lawnglawng hi Pathian nung a biami an si. An biakmi Pathian hi kan ram chung nih kan biak lai tiah an ti i cuticun Sadrak, Mesak, Abednego cu rian ṭha an kaiter i cuticun an biakmi Pathian cu Babylon ram chungah hin biak dingin a min an chuah ti kha tuzan hin thawngṭha vun langhter ka duhmi a si. Ka dawtmi Lairam miphun, Chin miphun, zumtu simi vialte, hmun dang ka dang ummi vialte, khuate na um zong, khuapi na um zong ah, har na ton zong ah, mifim na si zong ah, na sifah zong ah, Cun mi nih zeirel lomi na si zongah, mi nih zomhtaih nehsawhmi kan si zongah, Bawipa bochan bu tein kum thong ni le kum 20 le kum khat chung hi Bawipa ṭihzah bu tein Bawipa bochan bu tein kar kan hlan a si ahcun nangmah cawisangtu le Nangmah hlorhtu le nangmah bawmtu cu Bawipa Pathian a si zungzal ti hi tuzan caan ah a thar i kan pemh a si ahcun Bawipa hi kan cung aa lawm ko lai ti hi ka hmuhmi a si. Tuzan ah ka dawtmi zumtu u le nau vialte, nangmah le keimah lei ah hin Bawipa kan Pathian hi ṭan aa tim zungzal caah kan Pathian min thangṭha ko seh. Nangmah bawmh awk ah hin timhcia tein um zungzal tu kan Pathian a si. Nangmah an umpitu kan Pathian a si caah zeitik hmanh ah na tha chia hlah. Zeitik hmanh ah na lung zong dong fawn hlah. Zeitik hmanh ah ngaihchiatnak zong nei fawn hlah. Zeitik hmanh ah nangmah le nangmah hi thachiatnak i pe hlah. Bawipa nih a ka umpi ko ti hi nitin kan nunnak hin Bawipa umpinak hi na nunnak ah na pem i Bawipa bochannak hi kan nunnak ah pakhatnak kan chiah siah cun Bawipa Pathian hi nangmah bawmh awk ah hin nitin te zan tin te na sinah a um pengmi Bawipa a si. Isaiah a ngan 41 a me parha kan rel a si cun na thinphang hlah, na sinah ka um ti hi Bawipa bia a si. Tuzan ah kan thin a phan lonak cu a ṭhawngmi Pathian, nangmah lei le keimah lei ah a ṭangmi Pathian hi bawmtu ṭha bik kan nei. Damlonak na ton zongah, na lam a tuan lo zongah, sunghnak na ton zongah, asilole harnak na ton zongah, asilole vawlei nih a chuahpimi ngaihchiatnak mitthli tlaknak na ton zongah hin Bawipa bochan tein kan kal a si ahcun na thinphang hlah, na sinah ka um tiah bia a kan kamh zungzal tu hi kan Pathian a si. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cu Pathian cu zeitik hmanh ah nangmah le keimah bawmh awk ah hin timhcia tein ready tein um zungzal tu Pathian a si ti kha tuzan hin a thar ah pemh ṭhan usih law ti hi ka duhmi a si. Ka dawtmi online in thawngṭha a rak ngaitu vialte, tuzan ah DVC in biaruahnak in thawngṭha a theitu vialte, a pakhatnak ah kum thong le kum 20 le kum khat chungah hin Pathian bochan bu tein kar hlang usih. Bawipa lei ah i ṭhang usih. Bawipa lei ah kan nun i hrim ṭhan usih. Bawipa lei ah thazaang thar chuah ṭhan usih. Nangmah le keimah kan bawm khotu cu kan Pathian lawnglawng hi a si. Cucaah cun tuzan ah hin minung zoh loin, mirum zong zoh loin, mifim zong zoh loin, miṭhawng zong zoh loin, thil ti khotu zong hi zoh loin, tuzan ah ka dawtmi zumtu nangmah le keimah nih kan zoh dingmi cu Pathian siseh ti hi tuzan ah biacah ta kan duh hna. Tuzan ah thawngṭha dirpi ka duhmi cu a si. Tuzan ah nangmah le keimah nih a nungmi Pathian hi van le vawlei sertu, zeizong vialte tuah khotu, nangmah an bawmtu, thluachuah an petu, teinak an petu Bawipa hi zeitik caan paoh ah pakhatnak ah kan i bochan a si ahcun teinak hi a kan pek zungzal lai. Filipi a ngan pakhat a me 28 ah teinak petu cu Pathian a si tiah kan hmuh cang bantuk in tuzan ah ka dawtmi zumtu vialte, kan Lai miphun vialte, Pathian a zummi vialte, Pathian aa bochanmi vialte, Khrihfa a simi vialte, ngakchia bik in upa bik tiang nungak tlangval vialte nih hin Pathian i bochan bu tein kar kan hlan a si ahcun teinak petu Pathian nih hin teinak a kan pek zungzal lai ti hi tuzan ah thawngṭha tawite van chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu David nun si. David nun kan zoh ṭhan tikah cun Samuel uknihnak a ngan pariat a hme paruk ahcun David cu Pathian nih a umpi caah teinak a pek lengmang ti hi kan hmuh. David nih hin Goliath hi a zoh lo. Miṭhawngpa Goliath zoh loin David nih a zohmi cu Pathian a si. David nih aa bochanmi cu a hriamnam a si lo, amah a ṭhawnnak a si lo, a u le a si lo, a pa zong a si lo. David nih aa bochanmi cu a nungmi Pathian a si. Tuzan ah dawtmi thawngṭha ngaitu vialte, nangmah le keimah nih kan i bochanmi cu a nungmi Pathian siseh law, David teinak a petu Pathian nih nangmah le keimah teinak a kan pek zungzal lai. David nih hin Goliath a zoh lo. David nih a zohmi cu Pathian a zoh. David nih hin ahohmanh aa bochan lo. Aa bochanmi cu Pathian aa bochan. Tuzan ah ka dawtmi online thawngṭha ngaitu vialte, kan Lai miphun vialte, vawleicung pumpi vialte, Pathian a zummi vialte nih hin vawleicung minung zoh loin nangmah na ngeihmi thilri zoh loin na chawva na suingun zoh loin i bochan loin na u na nau ṭha zong i bochan loin Pathian i bochan u sih law Bawipa nih teinak hi a kan pek ko lai. David nih cun Pathian aa bochan i Pathian min in Goliath cu a fuh tikah cun Goliath miṭhawngpa a ngan taktakmi a ṭhawng taktakmi Philistine cuarpar tan lomi pa cu David nih Pathian min in a fuh tikah cun Pathian nih David cu a bawmh i Goliath cu David nih a tei ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiak. Tuzan ah ka dawtmi thawngṭha ngaitu Lairam miphun vialte, zumtu vialte, kan Chinram miphun vialte, vawleicung pumpi zumtu vialte nih hin Pathian bochan bu tein kar kan hlan a si ahcun teinak a kan petu cu Pathian a si lai. Nangmah le keimah teinak a kan petu cu kan Bawipa a si lai. Cucaah cun tuzan ah ka dawtmi zumtu vialte hna nih nitinte kan nunnak ah nitinte kar kan hlannak ah nitinte kan cawl kan canghnak ah nitinte Bawipa rian kan ṭuannak ah nitinte rian kan ṭuanmi kan i timhnak paoh ah hin Bawipa bochan bu tein kar hlang u sih law Bawipa zoh bu tein kar hlang u sih law Bawipa ṭih bu tein kar hlang u sih law Bawipa nih teinak a kan pek lai. Bawipa nih thluachuah a kan pek lai. Bawipa nih luatnak a kan pek lai. Kan Pathian nih a kan umpi i cuticun Bawipa thluachuah a dongmi, Bawipa thluachuah a comi zumtu kan si lai ti hi tuzan ah thawngṭha chim ka duhmi si. Tuzan caan ah thawngṭha a ngaitu vialte, tuzan caan ah thawngṭha a theitu vialte, DVC biaruahnak ah thawngṭha aa hrawmmi vialte nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh law kum thong le kum 20 le kum khat chungah hin Bawipa bochan bu tein kar a hlangmi kan si i teinak a hmumi kan si i a luatmi kan si i thluachuah a comi kan sinak lai thawngṭha aa hrawmmi kan dihlak cungah kan Pathian nih thluachuahnak kan dihlak te kan pe hram ko seh. Amen. Nan dihlak cungah Bawipa thluachuah tlung ko seh. Amen.